Яҡты эҙләп күккә баҡтым, яҡты нурҙар инмәне. Ергә баҡтым, ер ҡараңғы, күҙ сәскәләр күрмәне. Шунда минән көлдө йондоҙ, көлдө ай күктән ҡарап. Ник ғазаплайҙар мине? Унһыҙ ҙа йән күптән кабап. Урғылып ҡайнап сыға күкрәк төбөмдән утлы ғәм. Күкрәгемә сәнсәләр миллион зәһәрле уҡ менән. Һин дә ай бик эрләнеп, керпек тә ҡаҡмай көлмә әле. Кил, төш урыныма. Шунда танырһың донъяны. Дәрестәремде матлах ҡылып вә башҡа әллә ниндәй эштәр менән мәшғүл үткәрмәксе булған 4 айым ял итеп кенә ҡалды. Мин ҡап тип ауыҙ астым да ҡалдым. Инде ҡайтырға ла күп ҡалманы. Мин теләгәнсә булһа, сентябрҙең 20-һенән ҡалмай китәм Алла ҡуша. Ғәлиәлә 15 сентябрҙә имтихан. 22-һендә дәрестәр башлансаҡ, шуға күрә ашығам. Ашығам. Үҙ теләгемсә булһа, ҡайтырға 16 көн, таң атһа 15 көн, йәғни ярты ғына ай ҡалды инде. 15 көндән һуң тағы көндәр тыуыр, әммә Дүсәнбай ауылында мин булмам. Ҡаҙаҡтар муллабыҙ фәлән ине, төгән ине тип һөйләшеп ултырҙар, әммә 15 көндән һуң мин булмам. Газеталар аҙна һайын килеп торор, ләкин уларҙы теүәл уҡыусы булмаҫ. Сөнки ул саҡта мин булмам. Ана! Әрі қарай баба! Балалар, бәріміз де жазамыз. Сәлимә килде. Үт, Сәлимә, неге кешіктің? Анам маған дәрістер үшін ақшам жоқ дейді де, мына 4 картопты шешге жіберді. Кеде ғой, ақшасы жоқ. Кеде. Тыныш балалар. Анам дұрыс істеген. Менің көптен бері картоп жегенім жоқ. Қазір мен әрбір картоп үшін дұға оқимын. Алла бізді естіді де, сізге ақша жібереді. Рахмет апай, жібергенсің 4 картопты. Тәрбиелеп өсіре көр 4 балаңды. Батыр ұлдар, сұлу қыздар өскеннен соң таң қалдырсын айналаны, көп адамды. Жүр бері. Керек емес. Жүр. Керек емес дедім емес Мен пе? саған қазір сыбағаңды Қайтарып беремін. беремін ғой. Ал мә сыбағаңды. Мә. Күйеуін жерледі де, қарыз туралы мүлде ұмытты. Есіңде болсын. Мен қарызды мүлде кешірмеймін. Есіңде болсын. Кешей жолдан. Сіз де қарызыңызға келдіңіз бе? Жағдайымды көріп тұрсыз ғой. Юқ, юқ, Айнажан апа, мен бөлектер үшін рахметімді білдіруге келдім. Кешірім өтінемін, ұстаз. Басқа еш нәрсем жоқ. Күйеуім темір жолда стрелочник болып қызмет жасаған, былтыр қайтыс болды. Соны жерлеу үшін қарызға ақша алған едім. Оның үстіне Сәлима оқимын деп қоймайды. Алығыз, Сәлимаға оқырға керек, ол ұтқыр құдықай. Жоқ, жоқ. Жоқ, жоқ, нағылғаныңыз бұл садақа ғой. Жоқ болмайды. Айнажан апа, менің атайым да мулла. Бала сақтан итлейм. Әгәр дә уға садақа килтерһәләр, ул бар ошоно фәҡирлектә йәшәүселәргә таратты, етемдәргә һәм яңғыҙҙарға. Алла шулай кешеләр аша ярҙам ебәрә, ә мулла уның ярҙамсыһы булырға тейеш. Шәфҡәтлек күрһәтергә рөхсәт итегеҙ. Эй, шәйех, уян тимен, уян тимен. Күҙеңде уянмаһаң, уям тимен. Күшегеп тауыҡ кеүек күп моңайма. Шөкөр ит һаулығыңа, уйлан тимен. Ҡурҡма, эт өрһә лә, йырың йырла. Эттәрҙән ҡурҡа торған ҡуян тимен. Уйланып, дәфтәреңә йырҙар яҙ ҙа, шуларҙы уҡып-уҡып йыуан тимен. Йырҙарың арҡаһында китеп ҡалыр, бер ваҡыт күңелеңдәге сыбан тимен. Бөгөн дә наҙан булып ҡалһаң да ҡуй, Хоҙайға киҫелмәһен тубаң тимен. Һиңә лә яҡты заман килеп етер, әгәр ҙә ярлыҡаһа Хоҙаң тимен. Түбәңдән Хоҙай ҡушһа күтәрелер, ҡаплаған йондоҙоңдо томан тимен. Әссәләмәғәләйкүм. Вәғәләйкүм әссәләм. Бына Шура журналының яңы номерын алдыҡ. Шәйехзаданың шиғырҙарын уҡып ҡыуанабыҙ. Ваҡыт газетаһында ла мандолинаһы донъя күргән бөгөн. Шулаймы? Шәйехзада ул бик талантлы. Ул башҡа шағирҙарға һис тә оҡшамаған. Сатира һәм юмор өлкәһендә уға етерлек кеше юҡ һәм... Тамам, йәмәғәт, ваҡыт. Ярай. Килсә моңлансы өҙөп бер, мин дә тыңлап моңланайым. Һин минең йәнсерҙәшем, йән моңдашың, мандолин. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Альхамдулиллахи раббил галамин. Рахмани-рахим. Малики яумиддин. Ияка нахуду ва ияка настагин. Иhdina сиратал мустақим. Сиратал лазина ан'амта алейхим. Гайрил магдуби алейхим валаддаллин. Амин. Хөрмәтле шәкерттәр, беҙ бөгөн Ғәлиә мәҙрәсәһен тамамлаусылар менән хушлашабыҙ. Рәсәй мәҙрәсәләре араһында Ғәлиә донъяуи белем биреү буйынса төп үҙәктәрҙең береһе булып тора. Ғәлиә биргән ғилем һеҙҙең киләсәк тормошоғоҙҙа ҙур ярҙам булыр. Мәжит әфәнде, рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Бөгөн ысынлап та ҙур ваҡиға. Һеҙ ғилем мәккәһе Ғәлиәне тамамлап, үҙаллы тормошҡа аяҡ баҫаһығыҙ. Беҙҙең мәҙрәсә үҙенең 10 йыллығын билдәләй. Беҙ үҙебеҙҙең юбилейҙы ҙур уңыштар менән ҡаршылайбыҙ. Бына йәш шағир Бабичтың ғына матбуғатта тиҫкәрелгән шиғырҙары донъя күреп өлгөрҙө. Шәйехзада, бәлки беҙгә үҙеңдең шиғырыңды уҡып ишеттерерһең? Әлмисаҡтан һин шағирһың тип Хоҙайҙың әмере бар. Әмереңә иттең хилаф, мәлғүн мөхиттең йәбере бар. Күпме мәлғүндәр морон төртһә лә күңелең ҡаҡшамаҫ, сөнки күңелеңдең тәрәндәргә аҙанған тамыры бар. Һис тә уфтанма, күңелһеҙ булды тип ғүмерең башы, алда ғүмереңдең мөзәйән, аллы-гөллө ахыры бар. Ҡайҙа күрһәт? Бына бит, әйттем дә инде. Әйҙә тиҙерәк. Бөгөн бында ҡаланың бөтә йәштәре йыйыласаҡ. Уйындар була. Сис нимә эшләп тораһың? Аҙаҡтан матурлыҡ кисәһе. О, ҡара әле, ҡара әле. Ғабдулла Кариев. Ә тегенә кем ул? Ғилләш Казанский. Сәйфи! О, һеҙ бындамы ни? Бында, бында. Әйҙәгеҙ, мин һеҙҙе ҡыҙҙар менән таныштырам. Һаумыһығыҙ. Таныш булығыҙ. Йәмилә. Сабирйан. Хәйернас. Сөмбөл. Ҡасим. Унда уйын бара. Бабич та килгән. Ул фант уйынында отолған да һәм быға ҡәҙәр һәр бер ҡыҙға шиғыр уйлап сығарыр кәрәк. Әйҙәгеҙ шунда барайыҡ. Әйҙә, әйҙә. Ятрак. Зәйнәп туташ ҡара сәсен майлап тора. Был-был кеүек сәскә тотоп һайрап тора. Ярты ай күк маңлайының тирәһендә сәс бөртөктәр тулҡынланып уйнап тора. Hello. Һылыубикә, һылыу туташ ҡыҙ солтаны. Ауыҙың зәмзәм, иренең кәүсәр, тешең гәүһәр. Шиғырҙарын Алтын һөйләй тешең башлаһа тигеҙ ерҙә матурая. һөт вулканы. Мәжит әфәнде, беҙ спектаклде башламай торабыҙ. Официант ролен уйнаған артист килмәне. Ни эшләргә белмәйбеҙ. Ғабдулла әфәнде, ярай. Беҙҙең Шәйехзада исемле шәкертебеҙ бар. Бәлки ул ярҙам итер. Ана ҡыҙҙар эргәһендә тора. Бабич мәҙрәсәлә театр ойоштороп, Туташтар, үҙен оҫта артист спектакльгә икәнен билеттар күрһәткәйне. бар. Кем беҙҙең Ҡайҙа мине алып бараһығыҙ? Ниндәй спектакль? Ассаламу алейкум. Ғабдулла. Пьеса? Костюм? Һаумыһығыҙ. Пудра! Кем бу? Мәжит әфәнде тәҡдиме буйынса яңы актерҙы. Минең маңлай киң дә, тар да түгел, уртаса. Беҙҙә халыҡ маңлайы тарҙың холҡо ла тар була ти, быға ҡарағанда минең холҡом уртаса тиергә ярай. Телем ҙур, ялпаҡ, һөйләргә иренмәй торған тел, иҫәрләнеп кеше көлдөргә лә ҡулынан килә торған тел. Минең тел ғәйәт тупаҫ вә нәзәҡәтһеҙ ине. Һуңға табан шымарға, төҙәлергә өйрәнде. Хәйлә, мәкер, тәдбирҙе аҙ-аҙлап белә башланы. Сәстәрем һоро, үҫте ниһә бумала кеүек туҙып тороуҙан башҡа эше юҡ. Ҡолаҡтарым икәү, һау-сәләмәт. Ҡайһы бер ҡаҙаҡ ҡалҡан ҡолаҡ мулла ти. Ауыҙым бәләкәй ауыҙ түгел. Бабич! Мин һине сәхнә артында эҙләп йөрөйөм, тиҙерәк! Һүҙҙәр ятланыңмы? Әй, текст. Официант! Саҡырҙығыҙмы? Ашарға биреп ташлашы. Ашарға? Хәҙер! Хәҙер барыһын да булдырабыҙ. Хоп. Бына. Хужа бирегә ҡушманы. Хужа бирегә ҡушманы. Әйҙәгеҙ. Ханымнар һәм әфәнделәр, антракт игълан ителә. Матурлык конкурсында иң күп талон җыйган кеше миннән бүгенге концертны алып баручы Гыйләш Казанскийдан махсус бүләк алачак, хөрмәтле дуслар. Һин беҙҙең менән уйнайһыңмы? Хоп! Ағай, мин һинең шиғырҙарыңды ятланым. Беҙҙең баҡса турында һөйләйемме? Иң һылыу ҡыҙҙар йөрөй бүтән беҙҙең баҡса аша. Баҡсабыҙ үткәндә ҡыҙҙар үҫен күпләп сәсә. Ҡыш үтеп, яҙ аяҡ Керәм шул баҡсаға, сыҡмайым, шунда ятам мин. Ҡапланам да сәскәгә. Ағайым, әсәйем һин был шиғырҙарҙы 10 йәшеңдә яҙғанһың ти. Эйе, мин хатта төндәрен уҡыным. Һәм ай миңә уҡы ла уҡы тине, мин һиңә яҡтыртырмын тине. Ә һин ямғыр яуҙыра алаһыңмы? Әйҙә, саҡыр әле. Яу ямғыр, яу, яу ямғыр, беҙгә килеп ау ямғыр. Һин беҙҙе ризыҡландыр, ризығыбыҙ икмәк. Улым, атайың сәй эсергә саҡыра. Барыһы ла элеккесә. Атай, Тройский эшкә барам, нисек ҡарайһың? Тағы ла Ҡармаҡҡа, Ырымбурға Мәхмүт Мәржәни эшкә саҡыра. Әллә Өфөгә генә кире барырға ла ҡуйырға микән? Шәйехзада улым, ҡайтырға ла өлгөрмәнең, тағы ла Өфө тип ауыҙ асаһың. Илдәр бик тыныс түгел бит әле, улым. Янымдан һис кенә лә ебәрмәҫ инем дә бит. Иҫкән елде туҡтатып буламы ни? Үҙең беләһеңдер. Минән фатиха. Аллаһу акбар. Аллаһ, бисмилла. Ҡайтып мин әйтәм, ҡайһы ла яҡшы эшләнең әле, улым. Һиңә шуны әйтмәксемен. Дин әһелдәренә бик ҡаты бәреләһең. Сөнсәләй хаҡында ана нимәләр һөйләп ташлағанһың, үҙеңә дошмандар йыяһың. Атай, мин дин әһелдәренә ҡаршы түгелмен. Мин Алла исеме менән кешеләрҙе алдаусыларға ҡаршымын. Йә, ярай. Әйҙә, әсәйең көтәлер. Әйҙә. Бурандарҙы буранлатып тыуған балам бит һин. Тыуыр сәғәтең һуҡҡас, атайың кендек әбейенә йүгерҙе. Килеп ингәс тә, бала буранлап тыуа. Ғүмере лә буранлы булмағайы тип күңелемә шом һалды. Кендегеңде ҡырыҡҡас, улың күлдәк менән тыуҙы. Тыуымын һаҡла. Егет ҡорона ингәс, бөтөү итеп йөрөтөр тине. Улым, бына, ал. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Әғүзу биллаһи минәш-шайтани-ражим. Фәрештәләр юлдаш булһын ул. Барыһы ла яҡшы буласаҡ, әсәй. Бала саҡтағы кеүек йырла әле. Йоҡла, балам, йом күҙеңде, бәли, бәли, бәү. Йоҡла, улым, йом күҙеңде, бәли, бәли, бәү. Йәмилә, әйҙә минең менән редакцияға. Сәләм. Тормош газетаһына. Унда ни эшләйһең? Закир Ҡадириға йомошом бар. Һаумыһығыҙ, рөхсәт итегеҙ. Мин һеҙҙең газетаға яңы шиғырымды алып килдем. Рәхим итегеҙ. Уҙығыҙ. Алдан уҡ әйтеп ҡуям. Шиғырымдың ике үҙенсәлеге бар. Береһенән ул яңы идея йүнәлеше менән яҙылған. Икенсенән ул саф башҡорт телендә. Тыңлайым. Йөргән саҡта башҡорт туғайҙарын йәнем әллә ҡайҙа елкенә. Ишеткәндә моңло ҡурайҙарын йөрәгемә моңдар бөркөлә. Тауҙарына менһәм, ҡырҙа йөрһәм, балҡый йәннәт нуры гөлөстан. Меҫкен башҡорт ауылын килеп күрһәм, аңҡый хәсрәт, үлем, гүрстан. Гүрстандай ғәмле ауылдарҙа ҡыбырлаша йәнле мәйеттәр. Йәнле мәйеттәрҙең ғәмен көйләп илап аға Һаҡмар, яйыҡтар янып, Йәш көйө кеше. бәғерем. Мин бу шиғырыңны үҙең әйткән сәйер яҡларын алып ташласаң, бастырам. Ә былай юҡ. Кер. Рәхмәт. Син юҡны һөйләп йөрөмә. Демократия, милләт алар мосолман кануннары өсөн ят, сит әйберләр. Әгәр ҙә һеҙ үҙегеҙҙе хаҡ мосолман тип һанайһығыҙ икән, тәү сиратта халыҡ тураһында уйларға тейешһегеҙ. Бар да Хоҙай ҡөҙрәтендә. Килер бер көн Рәсәйҙә һәр милләт үҙ телендә һөйләшер, үҙ телендә ижад итер. Шул көндәр килеренә мин ышанам. Ә мин инде сәхнәгә сыҡҡас, унда шығырым торғоҙа, ҡул саба. Шәйехзада, сәләм! О, һаумы, Хәйернас. Хәлдәрең нисек? Хәлдәремдә хәле юҡ, эш эҙләйем. Редакцияларға барып ҡарарға ине һиңә. Барып ҡараным инде. Шунан? Шунан. Йоҡлата был Өфө, һүндерә был Өфө. Эре генә әҙәмдәрҙе ваҡландырып, ваҡлыҡҡа күндерә был Өфө. Башланған күп, эшләнгән эш юҡ. Мискәләр шыбыр-шыбыр, сиректәр шыңғыр-шаңғыр, стакандар сылтыр-сылтыр, ауыҙҙар голдор-голдор, телдәр лыбыр-лыбыр. Өфө имеш, ғаиләһе бар, Ғосманияһы бар имеш. Шул мәҙрәсәләр, мәктәптәр генә әҙерәк яҡтырта инде Өфөнө. Әгәр ҙә улар булмаһа, бөтөнләй ҡарайып, ҡараңғыланып бөтөр ине. Өфө. Ваҡытты, ғүмерҙе, форсатты, зәминде тик бушҡа кисерәләр. Быныһы кем тағын? Мин һиңә әйттемме? Сит кешене керетеп йөрөмә тип әйттемме? А? Әйттегеҙ, әйттегеҙ. Шунан? Мәғзүмә апай, был минең дуҫым Бабич. Ваҡытлыса йәшәп торорға фатир эҙләй ине. Бик яҡшы егет ул, индерәйексе әле. Ә түләрлек рәте бармы һуң? Бар, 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 бар. Миндә түләү алдан, үҙең беләһең. Уныһын ғына беләм инде, Мәғзүмә апай. Бына тәүге көндәр өсөн. Миндә тәртип ҡаты. Кәрәсинде күп яндырмаҫҡа, ҡысҡырып һөйләшмәҫкә. Мин иртә ятам. 9-ҙан һуңға ҡалып ҡайтһаң, өйгә индермәйем. Баҡсаға инеп йөрөйһө булма. Минең унда һәр бер алмам иҫәплә. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Бар, ана анау караватта йоҡлап йөрөрһөң. Хәтәр әбекәй. Хәтәрҙең аръяғы. Һин бында нисек йәшәйһеңдер, эй? Йәшәйем инде, башыма төшкәс. Ярай, сыҙарбыҙ. Иртәнсәк мәҙрәсәгә барғайым. Ҡарауылсы Шакир абзый Ағиҙелгә бүрәнәләр алып килгәндәр ти. Иртәгә шунда барып, бүрәнә ҡарауылларға урлашып ҡарайым әле. Дәфтәремде генә алһам, шул еткән. Дәфтәрең нимәгә ул? Эй, һылыуҙар, һыу нисек? Һыуыҡ түгелме? Кемгә һылыу, кемгә юҡ? Ә ниңә? Һылыу саҡтар үтте инде ул, туғаным. Эй, ҡайҙа булды ул көнки? Беҙҙә шәп тороуҙар бар ине. Ырҙын артында яланда әйттереүҙәр бар ине, әйттерә торғас, ҡыйнауҙар, теш төшөүҙәр бар ине. Өйгә ҡайтҡас, арҡаларҙы ышҡышыуҙар бар ине. Ай, ғүмерҙәр, үтте китте. Ҡайҙа китте ул заман? Эй, егет, ишетәһеңме? Әйҙә тағын берәй нимә һөйлә әле. Туҡта инде, туҡта. Ҡара әле, һин бит бик уҡымышлы егет булып сыҡтың. Әҙерәк самалайым. Ҡара әле. Зинһар, әле генә һөйләгән һүҙҙәреңде яҙып бир әле. Фронтҡа. Иремә ебәргем килә. Аңланыҡ хәлеңде. Килде тауышың таң менән. Килде тауышың, тыңланыҡ та иланыҡ бөктән менән. Бына әҙер. Китмәгән, Аллаға шөкөр. Бына хат мулланың хаты. Хәҙер Ғәрәпсә уҡырбыҙ. яҙа торғайны, был юлы икенсе төрлө яҙған. Һөйөклө ҡатыным Фәрзәнәкәй. Эйе, Фәрзәнәкәй. Был хатты мин окоптан яҙам. Бында эштәр ҡурҡыныс. Ер һыу буялды ҡан менән. Ни булды икән телдәремә, һау бул тип әйтә алманым. Ни булды икән телдәремә, һау бул тип әйтә алманым. Ҡайҙа йөрөйһөң ул? Мәғзүмә апай. А-а. Мин һеҙҙе туғыҙҙан һуңға ҡалып ҡайтһағыҙ индермәйем тинемме? Миңә фатирға инергә теләүселәр бик күп ул. Мәғзүмә апай, беҙ һуңғы тапҡыр. Башҡаса улай итмәҫбеҙ. Итмәҫбеҙ, итмәҫбеҙ. Мин һеҙҙең итмәҫегеҙҙе бик яҡшы беләм. Һуңғы тапҡыр иҫкәртәм, егеттәр. Эшкә урынлаштыңмы? Юҡ, оноттом. Нәҡ бына башымда арбалар йөрөй. Шаулашып тулҡынлы даръялар йөрөй. Ауырая тән һәр минутта ауырая. Ныҡ баҫа албаҫтылы епшек һауа. Шул һауанан кәүҙәгә шаулап яуа, тындыра һәм йоҡлата торған дауа. Йоҡлағандай булды тән иҙрәп, тынып. Ҡалды тик күҙҙәр йомолмай яҡтырып шул сағында. Йоҡланы был кәүҙә тип, йә Хоҙай, китәм кәсепкә ауға тип, бер ярыҡтан сыҡты ла бер ҡандала. Юл йыраҡ икән ҡәһәр тип ҡарғана. Шунда уйлай, булһа булһын юл йыраҡ, нишләйем һуң, ҡалһа ҡалһын ил илап. Бер барып етһәм, бер айлыҡ ҡан алам тип асыҡҡан ҡандалам һалды ҡәҙәм. Эй, киләлер ашығып, ашығып, һөртөнөп ҡан эсәм бит. Ҡан эсәм бит йотлоғоп. Ашыға торғас хәл бөтә. Туҡтап тора. Хәл йыйып, рәхәт аяҡ бөкләп тора. Ул күрә, күҙҙәр минең ныҡ ялтырай, ах, харап эш күрһә, тип дер ҡалтырай. Баҡсаға инеп йөрөмәгеҙ, минең һәр бер алмам тәмле. Уян, ниңә ҡысҡыраһың? Уян, ниңә ҡысҡыраһың, тиҙәр бит һиңә. Уян! Эй! Шәйехзада, уян, һаташаһың бит! Кисер, Аллам, минең түҙемлегем бөттө. Хәҙер үк сығып китегеҙ, әҙәм аҡтыҡтары! Күҙемә күренмәгеҙ! Бына һинең ҡандала. Ҡайҙа күрҙең һин уны? Бөтә ерҙә ҡандала. Мин поэма яҙҙым. Таң ата. Йә, нимә эшләйбеҙ? Уфа! Уфала хәҙер балыҡтан уха. Ит юҡ, май юҡ, һөт юҡ, аш юҡ. Ярма он юҡ, икмәк юҡ. Ҡатын-ҡыҙҙар күп, иркәктәр юҡ. Ҡыҙҙарҙың да әүәлге нескә билдәре юҡ. Һайраусы былбылдар юҡ. Әйҙә, вокзалға барып торайыҡ, исмаһам. Хәйернәс! Тимәк, һин Троицкийға бараһың? Шулай шул, дуҫҡай. Хуш, Троицк гимназияһында урын бар тиҙәр. Бәлки һин дә уйларһың. Юҡ инде, Шәйехзада. Минең бит бында һөйләшкән бер урыным бар. Мәғзүмә әбейкәгә сәләм әйт. Ярай әйтермен. Бер айҙан күрешербеҙ. Хуш! Әйҙә, кер Сәрвәр, үт. Таныш бул, Шәйехзада. Мин һиңә һөйләгәйнем бит әле. Ә был минең ике туған һеңлем Сәрвәр. Шәйехзада, Һаумыһығыҙ. Бабич, һаумыһығыҙ. Ә мин һеҙҙе бөтөнләй икенсерәк күҙ алдыма килтергәйнем, ағайымдың һөйләүҙәре буйынса. Нисегерәк? Мин һеҙҙе олпатыраҡ, матурыраҡ тип күҙ алдыма килтергәйнем. Сәрвәр! Ә мин ҡарпыш ҡолаҡлы, ҙур ауыҙлы, һонтор бер әҙәм булып сыҡтым. Шулай. Шулайыраҡ. Шулайыраҡ. Сәрвәр, кешегә шулай дип әйтәләрме инде? Шәйехзада ул шағир. Дөрөҫ. Шағирға матур булмаһа ла ярай. Беҙ Ғәлиә лә бергә уҡыныҡ. Ул бында, Троицкиҙа гимназияла уҡытасаҡ. Һәм Аҡмулла журналының редакцияһында эшләйәсәк. Шағир кеше ни ул, баҫма эштә эшләргә тейештер инде. Беҙҙә йәшәһе лә була, урын күп. Шағир Шәйехзада. Ә ул миңә арнап шиғыр сығара аламы? Сәрвәр. Сығара ала. Күбәләк тип киҫтерә алмайым, һандуғастай тауышы бар. Һандуғасҡа һис тейә алмайым, күбәләктәй рәүеше бар. Һандуғастай тауышы бар, күбәләктәй рәүеше бар. Бик матур. Ярай, шиғырығыҙ ташҡа баҫылып сығыу менән был шиғыр миңә арналды тип маҡтанырмын. Беҙҙең Сәрвәр үҙе бик бәләкәс кенә булһа ла, бик ҡыйыу. Кәрәкмәгәндә. Шәйехзада мөғәллим, һаумыһығыҙ? Май байрамы менән һеҙҙе. Һаумыһығыҙ? Бөтә эшселәрҙең хеҙмәттәшлек көнө бит бөгөн. Мөғәллимә һәм юғары синыф уҡыусылары сәскәләр яһап гөлләмә эшләп ҡуйҙылар. Әйҙәгеҙ байрамға, тышта демонстрация, әйҙәгеҙ. Инде уны мәңгегә Иблис тиҙәр. Ғазазил тип өндәшергә ҡушмайҙар. Билгеле, ожмахта торҙо ул элек. Бар мәләктәргә имам булған булып, ни кәрәк булһа уға шул бар ине. Унда вилдандар уға таяр ине, нишләйһең? Ҡәлбеңдә аҡ эҙ булмағас, кәкре бармаҡ башта уҡ төҙ булмағас, мәғлүмәт тәүфиҡ менән берләшмәгәс, һис быларҙың етмәне ул ҡәҙеренә, етмәһә арт бирҙе Тәңре әмеренә. Шул рәүеш Тәңрегә мәғрурланып баш бөкмәгәс, тине Алла, ник миңә буйһонмайһың? Был ҡәҙәр дәүләтте ник һанһынмайһың? Иблис әйтте, дәүләтеңде һанһынам, әммә шуныһы буйһонорға кәмһенәм. Сөнки мин ҙур, сөнки мин нур, мин ғалим, үҙ-үҙемә кескенә бер Алла мин. Шунда Тәңре ғәзбе илә, әй эт тине, кит һиңә ләғнәт, күгемдән кит тине. Ҡаршы килһен өсөн Раббы әмеренә. Шәйехзада әфәнде, һеҙ мине ишетәһегеҙме? Эйе. Ишетәм. Ишетәм. Ғәфү ит, уйҙарға бирһәм, күреү йәки ишетеү һәләтен бөтөнләй юғалтам. Аһ, мин һеҙгә килгән хаттарҙы килтергәйнем. Почтальон һеҙ өйҙә булмағас, беҙгә ҡалдырып китте. Петроградтағы кеүек революция беҙҙә лә башланһа, беҙ нишләрбеҙ икән? Уҡыуҙар туҡталыр микән? Уҡыу юлы тамамланыуға бара. Артабан күҙ күрер. Һеҙгә ҡыҙҙар яҙамы? Ә? Юҡ. Ырымбурға Ҡармаҡ журналына эшкә саҡыралар. Ә быныһы Ғәзиз Әлмөхәмәтовтан, ул әлегә Өфөлә концерттар ҡуя. Мин шунда булырға тейешмен. Һеҙ китәһегеҙ. Ә кире ҡасан киләһегеҙ? Мин килермен. Мотлаҡ килермен. Нимәһен Карайык. Әйҙә, әйҙә. Сәләм. Сәләм. Ғәзиз менән Шәйехзада концерттарҙы бергә ҡуймаһалар, шундай ҙур уңышҡа өлгәшмәҫтәр ине. Шәйехзада! Шәйехзада! Ҡотлайым! Әйҙә ресторанға алып барам, ә? Ҡабаланам, поездға өлгөрөргә кәрәк. Шәйехзада, оҙаҡлама, извозчик көтә. Әйҙәгеҙ, иҫтәлеккә фотоға төшәйек. Ох, шәп фекер. Тиҙ ваҡыттар, егеттәр, йәһәт кенә. Төшөрөп бер генә минут. Хәйерле көн. Добрый день. О, господа. Ниндәй господа ты, сроду не бывали. Хорошо, конечно, пусть будет әфәнделе. Тот. Так. Әйҙәгеҙ, зинһар. Егеттәр, йәһәт кенә. Хорошо. Мостафин. Приготовились? Шәйехзада, тиҙерәк. Ағайҙар. Ҡайҙа йөрөйһөң ул? Шәйехзада! Йәмилә. Оҙатырға килгәнең өсөн рәхмәт. Һеҙ Мәскәүгәме? Тәүҙә Мәскәүгә барып бер нисә концерт бирәбеҙ ҙә, шунан Ырымбурға. Һин яҙ миңә. Юҡ. Һин көтмә, мин яҙмайым. Мин кейәүгә сығам. Шәйехзада, әйҙә, мен. Ҡотлайым. Ваҡыт. Ник һыҙлайһың, күңелем? Ник юҡ өсөн ағыулайһың минең аңымды? Көйҙөрөп һин эстән һис ваҡытһыҙ сығараһың ахыры йәнемде. Һине бәйләп тотҡан ныҡ бығауҙы бик тиҙ генә өҙә алмаҫһың. Аяҡ аҫтың тулы тәрән соҡор, бик тиҙ йүгереп китә алмаҫһың төкөр донъяһына. Бул түҙемле, ағыулама юҡҡа тамырыңды. Ысын ирекле алғы көн өсөн көрәшеп үткәр ҡыҫҡа ғүмереңде. Мөмкинме? Бабич? Бабич! Килеп еткән, ә? Шөпшә, һағыҙаҡ! Мин бит һине ниндәй генә псевдоним аҫтында ятһаң да һәр саҡ таныясаҡмын. Чинәкәй! Тухват Чинәкәй. Уҫал башҡорт! Ниңә алданыраҡ иҫкәртмәнең? Беҙ һине ҡаршы алыр инек, шулай бит? Таныш. Таныш булайыҡ, Сәхи. Сәхи Рәхмәти. Сәй. Һин килеп яҡшы иттең әле. Юғиһә беҙҙең редактор Махмуд Баржани ташла шул уҡытыусылығыңды ти. Ана, ҡармағалда беҙгә балыҡ тоторға килде. Мин әйтәм, көлкө өлкәһендә иң танылған кеше ул беҙҙә Бабич. Килһәң кил, килмәһәң кил. Килһәң дә кил, килмәһәң дә кил тип үтенеп яҙғас. Килдем бына. Чинәкәй һинән һорайым, һорайым, аптырайым. Инде һеҙҙең Ырымбурҙы ҡай ерҙән ҡаптырайым? Ырымбурҙа кемдәр бар, ниндәй шайтан ендәр бар? Ярып дарыу һалыр өсөн ниндәй яман сирҙәр бар? Бында һимеҙ байҙар бар, тәреләр һәм айҙар бар, ҡойроҡтарын күтәреп, ырғып сапҡан тайҙар бар, бик күп йыуан ҡорһаҡтар, оятһыҙҙар ҡурсаҡтар, алдаҡсылар иҫәпһеҙ, һибеп йөрөй борсаҡтар. Борсаҡтарын алырбыҙ, исемдәрен яҙырбыҙ, ҡайҙа ҡыҙыҡ күмелгән, һәммәһен дә ҡаҙырбыҙ. Булһа ҡалмаҫ береһе, ҡаптырырбыҙ ҡармаҡҡа. Өфө Ҡазан таң ҡалһын, беҙ ҡаптырған балыҡҡа. О, табышҡанһығыҙ икән. Бына хәҙер ҡурҡығыҙ, буржуйҙар. Ана беҙҙең ғорурлығыбыҙ Карауан-һарай. Элек-электән бында Бохаранан, Хыуанан, Афганистандан килгән карауандар туҡтай торған булған. Губернатор Перовский приказы буйынса башҡорттар аҡсаһына төҙөлгән ул карауан-һарай. Шәһзада! Кил, кил! Әйҙә үҙеңде театрыма таныштырам. Ширҡәт театры менән. Әйҙә! Мин атайымдың әмере буйынса килдем. Һеҙ минең кәләшем. Күңелегеҙ теләп түгелме ни? Рәхим итеп үтегеҙ. Юҡ, юҡ, миледи, минең һүҙем күп түгел. Мин һеҙҙе... Танышмы? Валюла! Бабич! Мортазин Иманский. Ширҡәт театры етәксеһе. Ә беҙ бит һинең менән танышҡайныҡ. Өфөлә, Веденеев паркында. Үткән йыл. Ҡазандан ҡайтып барғанда беҙ унда спектакль уйнағайныҡ. Барып төшһәк, артистар һинең Өфө сәхнәһенән тигән мәҡәләңде бергәләшеп уҡығандар ҙа илап ултыралар. Әйҙәгеҙ, башҡорт әҙәбиәте кисәһе үткәрәбеҙ. Йыр, моң, милли көйҙән торған кисә. Тик бына әлегә минең труппам әҙер түгел. Ләкин мин үҙем дә сәхнәнән берәй нимә уҡый алам. Тағы ла Ғәзиз Әлмөхәмәтовты саҡырабыҙ. Шулай Ҡырымбурҙың башҡорт йәштәренән йыйылма хор төҙөргә мөмкин. Бына ҡайҙа һеҙ? Беҙ бында ҙур концерт ойоштормаҡсыбыҙ, әйҙә. Шәп. Бик шәп. Теләйһегеҙме? Мин администратор була алам. Эҙләү. Уйя. Һәм ҡапма-ҡаршы бейеүҙе үҙ итеп алам. Бейеүселәр менән дә һөйләшәм. Килеште. Һин Буранбайҙы йәки Сибайҙы йырлағанда минең илағым килә. Моңдарың йөрәккә үтә лә, йәнемде телеп үтә. Башҡорт халыҡ йырҙары музыкаль спектаклдәр өсөн бынамын тигән нигеҙ. Бына мин, мәҫәлән, опера яҙһам, операның төп музыкаль мотивтарын башҡорт халыҡ йырҙарынан алыр инем. Нишләп ятһам? Хәҙер үк яҙ. Мутлаҡ яҙ. Юҡ. Бының өсөн яҡшы музыкаль грамота кәрәк. Консерватория тамамларға. Ә шулай ҙа күҙ алдына килтерәһегеҙме? Башҡортостанда опера театры. Мөмкин. Булыуы бик мөмкин. Беҙҙең халҡыбыҙҙың бының өсөн нигеҙе бар. Ул ҡоба йырҙар, риүәйәттәр, оҙон көй. Халыҡ йырҙарының тарихы бына һиңә әҙер либретто. Ә мин драма театры төҙөр инем. Саф башҡорт телендәге театр. Башҡорттоң милли йөҙөн күрһәткән театр. Һәм беләһеңме, Шәйзада, мин һинең Ғазазилыңды сәхнәгә ҡуйыр инем. Һәм мин уны нисек ҡуйырға икәнен беләм. Ул күп планлы, күп фигуралы, гротеск формаһында булырға тейеш. Нисек сәхнәне емереп, майҙанға сығарыпмы ни? Эйе, дөрөҫ. Мин әле күптән килеп төшкән заман, Әйләнәм күрҙем әҙәмдәр һарғанын. Мин уларҙы хәйлә менән алданым. Инсан улын алдалау анһат еңел, сөнки ул бер ҡатлы һәм йомшаҡ күңел. Һүҙ менән иретеп уларҙы, үҙемде изгеләрҙән күрһәтеп, орлоғом һиптем уларҙың ҡәлбенә, ҡаршы килһен өсөн Раббы әмеренә. Шул көйө Ҡафтау башын дер һелкетеп, торҙолар һөйөнөслө каруанды көтөп. Оҙаҡ үтмәй ел дауылдар туҙҙырып, иблис алдан скрипка һыҙҙырып, таҡта-тоҡта еҙ тимерҙәр ҡаҡҡылап, береһе алға, береһе артҡа сапҡылап. Ҡайһы йырлап, ҡайһы һыҙғырған килеш, ҡайһы ырғып, ҡайһы ер йыртҡан килеш. Эй, баралар ер дөбөрҙәп. Поэмаң шәп. Ҡотлайым. Рәхмәт, Зәки әфәнде. Распутинды ла, большевиктарҙы ла бик оҫта һүрәтләгәнһең. Иманский ролен шәп башҡара. Шулай. Килешәм. Ҡыуан аңлап, эй ватан, беҙ аңланыҡ хәлеңде. Һине һалып ҡул башҡа, беҙ йөкләнек ғәмеңде. Ғәрш әғлә өҫтөнә мендерербеҙ даныңды. Беҙ фидаи һинең өсөн. Башҡортостан йәшәһен, Сөмбөлөстан йәшәһен. Шунда тыуып, шунда үҫкән арыҫландар йәшәһен. Сәхи! Нимәкәй? Ошбу көндән алып, беҙ ҡылдан яҙып... Шәп! Бәхет ҡыҙы матур йөҙөн асып, миңә табан көлөп боролдо. Шатлан, уйна. Һаумыһығыҙ? Хәйерле көн. Ярһып, күпме шатланһам да. Ғәбделхәй Иркәбаев. Һаңғырау ул, ишетмәй. Шәйхзада, таныш бул. Үҙебеҙҙең яҡшы егет. Наборщик эшен бик яҡшы белә. Йә ярай, егеттәр. Миңә Минзәлә яҡтарына юлланырға кәрәк. Агитатор булып. Бабич миңә үҙе шиғырҙар яҙҙы. Һау булығыҙ. Тимәк, баҫа беләһең. Мәҙрәсәлә уҡығанда наборщик булып аҡса эшләй торғайным. Ниндәй мәҙрәсәне тамамланың? Рәсүлиә! Үҙең ҡайһы яҡтан? Арғаяш олосонан. Арғаяш? Һеҙҙе Арғаяшта бөтәһе лә шулай. Баҡырамы? Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Хөрмәтле әфәнделәр, Башҡорт мәркәз шураһының бөгөнгө йыйылышы илдә килеп тыуған ҡатмарлы хәлдәр менән бәйле. Һеҙгә мәғлүм буйынса март айында ваҡытлы хөкүмәт тарафынан учредительный собрание иғлан ителгәйне. Бөтә Рәсәй халҡы ошо йыйынға ҙур өмөт бағланы. Беҙ ҙә милли мөхтәриәт мәсьәләһе хәл ителер тип өмөт иткәйнек тә, әммә өмөттәр аҡланманы. Ваҡытлы хөкүмәт һайлауҙар үткәрергә ашыҡманы. Ә инде 25 октябрҙә Керенский хөкүмәте ҡолатылып, власть башына большевиктар менеп ултырҙы. Улар Мәскәү, Ҡазан, Һамар, Өфө ҡалаларын үҙ ҡулдарына төшөрәләр ҙә, урындағы халыҡ уларҙы танымай. Киреһенсә, һәр береһе үҙ алы идараға күсте. Шуға күрә, бөгөн кем хужа, кемгә буйһонорға икәнлеген аңлауы ауыр. Бындай буталсыҡ осорҙа берҙән-бер ҡотолоу сараһы халыҡ үҙ мәнфәғәтен үҙе ҡайғыртырға, үҙ ерен үҙе һаҡларға тейеш. Мөмкинме? Рәхим итегеҙ, Зәки әфәнде. Беҙ мәсьәләгә ентекләберәк ҡараһаҡ, Башҡортостандың ике өлөшкә бүленеүен күрәбеҙ. Уның Өфөгә ҡараған өлөшө большевиктарҙың ҡул аҫтында, ә Ырымбур башҡорттары большевиктарҙы бөтөнләй ҡабул итмәгән казактар менән сиктәш йәшәй. Ошо арҡалы Башҡортостан бер ғәйепһеҙ ике яҡтың һуғыш майҙанына әйләнеүе ихтимал. Һәм уны фронт һыҙығы бүлеп үтеү ҡурҡынысы ла янай. Тимәк, беҙҙең халыҡтың бер өлөшө икенсеһенә ҡаршы һуғышырға тейеш була. Юҡ, бының булыуы мөмкин түгел. Сөнки беҙ большевиктар ҙа, меньшевиктар ҙа түгел. Беҙ башҡорттар. Беҙ был бәхәскә ҡыҫылырға тейеш түгелбеҙ. Беҙҙең бурыс шәхси һәм мөлкәти хәүефһеҙлегебеҙҙе һаҡлау. 2 миллионға яҡын булған башҡорт халҡы төрлө оятһыҙ авантюраларҙа уйынсыҡ түгел. Киреһенсә, борондан килгән ата-бабаларының ер-һыуҙарына үҙе хужа булып, сәйәси һәм мәҙәни яҡтан ирекле, үҙенең рухи яҡтан ҡиммәтле нәмәләрен үҙе һаҡлай алырлыҡ, Башҡортостандың йәшәйешенә ҡурҡыныс тыуҙырған элементтарҙы Башҡортостанға күсереүҙәрен туҡтата алырлыҡ үҙ аппаратын булдырған көслө ил булырға тейеш. Минең тәҡдим былай. Тупраҡлы мөхтәриәтте ғәмәлгә ҡуйырға тигән ниәт менән Башҡорт мәркәз шураһы ғәскәр төҙөргә тейеш. Рәсәйҙең эске өлөшө буйлап һибелгән башҡорт һалдаттарын Башҡортостанға ҡайтарырға кәрәк. Башҡорт халҡына үҙ яҙмышын үҙ ҡулына алыр мәл етте. Мөхтәрәм милләттәштәр, кисә Башҡорт мәркәз шураһы илдәге хәл-ваҡиғаларҙы күҙаллап, башҡорт халҡы үҙ яҙмышын үҙ ҡулына алырға тейеш тигән ҡарарға килде. Беҙ, Башҡорт мәркәз шураһы, Башҡортостанды бөгөндән башлап Рәсәй Йөмһүриәтенең тупраҡлы мөхтәриәте тип иғлан итәбеҙ. Яңғырап, шаулап сыҡҡан шатлыҡ йырын, фәрештәләр һөйөнөп тыңлаһын. Шатландырҙың тәңрем һибеп нурын, Башҡортостан халыҡ донъяһын. Ябраил мәләк елпеп аппаҡ ҡанат, осоп йөрөһөн Башҡортостанда. Хәбәр бирһен тиеп, булдың азат, сыҡтың йәмле, гөллө бустанға. Азат булды ғәзиз каруан һарай, азат булды барлыҡ ерҙәрең. Шатлан, уйна, һикер ярһып-ярһып, күпме шатланһаң да урынлы. Үләм, ташам, тормайым, ашам күккә, үкенмәйем инде үлһәм дә, үкенмәйем инде тыуған йортҡа, күкдин ҡарап, көлөп торһам да. Хөрмәтле йәмәғәт, ғәйрәтле ил ағалары, иманлы егеттәр, ике аҙна дауамында эшләгән ҡоролтай түбәндәге мәсьәләләрҙе ҡуйҙы. Автономиялы Башҡортостандың сиктәрен раҫлау, Башҡортостандағы эске идара, ер, иҡтисад һәм финанс эштәре, ауыл хужалығы һәм шулай уҡ милли ғәскәр төҙөү мәсьәләләре. Ошоларҙан сығып ҡарарҙар ҡабул ителде. Бөгөн иң мөһим мәсьәлә Башҡорт мәркәз шураһының Башҡортостан автономияһын иғлан итеү тураһындағы фарманын раҫлау. Мөхтәрәм делегаттар, мәсьәләне тауышҡа ҡуябыҙ. Рәхмәт. Башҡортостан мөхтәриәте бер тауыштан раҫланды. Оло йыйын түбәндәге ҡарарҙы ҡабул итте. Кем дә кем риза, мандаттарығыҙҙы күтәреп тауыш бирегеҙ. Шулай итеп, Башҡортостан ҡарамағында бер юғары мәҙрәсә, бер ҙур музей булдырырға. Башҡортостан хөкүмәтенә кадрҙар әҙерләү мәсьәләһен хәл итеү өсөн юғары уҡыу йорттарында 20 стипендия булдырырға. Шуларҙың унауын Рәсәй күләмендә, ҡалған унауын сит илдә файҙаланырға. Милли фонд төҙөү. Бөгөнгө 20 декабрь көнө Башҡортостандың милли мөхтәриәте көнө тип иғлан итергә. Аппаҡ алтын йырҙарымды йырламайым данлыҡ өсөн. Йырлайым алтын илем өсөн, үҙ туған халҡым өсөн. Саф көмөштәй йырҙарымды йырламайым алтын өсөн. Йырлайым тик саф көмөштәй, саф йөрәк халҡым өсөн. Йәш сағым, алтын сағым, ялҡын сағым булһын фиҙа. Халҡым алдында минең биргән таҙа антым өсөн. Һинең менән, дуҫҡай, хәҙер элеккесә ғәп һатып, егеттәрсә хыялланып ултырыуҙар бөттө инде. Һин нимә, ҡара алда ниндәй өмөттәр уянды. Башҡортостан тупраҡлы мөхтәриәт тип иғлан ителде. Башҡорт халҡының азатлығы ғәмәлгә аша. Һин шағир, дуҫҡай, һинең менән хистәр идара итә. Шағир Салават та заман талап иткәс ҡулына ҡылысын алған. Ярай, борсолма. Башҡорт халҡы заманында 28 полк булып Парижғаса барып еткән. Ярай, хуш. Мин һинең хистәреңде ихтирам итәм. Ләкин мин һинең өсөн борсолам, дуҫҡай. Әссәләмә галәйкүм. Бүгенге ачык утырыш Уфа губерниясының татар-башкорт мусульманнары вәкилләре катнашлыгында үтә. Һәм без утырышта катнашкан абруйлы кешеләр белән артабан үзебез башкарачак эшләр турында сөйләшергә тиешбез. Хәерле булсын инде. Эш башындагы кешеләргә Алла армас гайрәт бирсен инде. Шулай гына була күрһен. О, Шәйхзадә әфәнде үзе килде. Бик мәслихәт. Һеҙ мине былай ихлас ҡаршы алыуығыҙға мин, әлбиттә, бик шатмын. Баҫылды бит. Һеҙҙең эй ағай-эне, мөмин мосолман тиеүҙәрегеҙ күҙ буяу ғына. Ярлы халыҡтың теләктәрен аяҡ аҫтында тапау ғына ул. Әгәр дә безнең милли мәдәни мөхтәриятне Шәйхзадә әфәнде ярлылар теләгән аяк астына салып тапый дип уйлый икән, безнең бик беләсебез килә. Ялган башкорт хөкүмәте нинди эшләр белән мәшгуль? Чынлап та, башкорт хөкүмәтенең көнитмеше безгә бик кызык. Большевиктар пролетариат диктатуран игълан иткәндә, һеҙ Урал-Иҙел буйында берләшергә маташҡанда, башҡорт халҡы ҡоролтай йыйҙы, Башҡортостан тупраҡлы мөхтәриәтен булдырҙы, ил төҙөнө. Әфәнде! Дөресерәге, илдә барган вакыйгаларны файдаланып, Зәки Вәлиди гаскәр туплап, ашыгыч рәвештә Шәрык капкасында ханлыгын булдырды. Ханлык оештырыу бай бетсәнең генә акылында яшәй. Беҙҙең маҡсат ярлы, эшсе халыҡ йәшәр өсөн бар шарттарҙы тыуҙырыу. Син нәрсә сөйлисең, егет? Башкортлар, башкортлар үз мәнфәгатен генә кайгырта ул. Шулай бит, җәмәгать? Килешмәйем. Киләсәктә башкорт халкы гына түгел, башка милләтләр дә тигез хокуклы ил булып яшәячәк. Стой! Я секретарь башкирского шуро. Где наше правительство? Где, где? В тюрьме. Оренбургский Как в тюрьме? вестник. Мальчик, стой! Оренбургский... Шәйхзада! Һаумы? Ишеткәнһеңдер бит. Әй, ишеттем. Бабич, һин ҡайҙа? На каком основании вы арестовали башкирское правительство? А, поэт Бабич. Их арестовал Оренбургский мусульманский губревком. Они изначально были против нашей автономии. Я требую немедленно их освободить. Да ты что? Сам к ним захотел? Шунан автономиягеҙ менән уйнап туйҙығыҙмы? Мөстәбәр Николай заманында ла күрмәгәнде бына хәҙер килеп күрҙек, әй бит. Ягъни теләгәнеңде һөйләргә, яҙырға мөмкин булған хөрриәт дәүерендә, хөрриәттең ҡып-ҡыҙыл ваҡытында килеп күрҙек. Ә һине һуң нимә өсөн? Нимә өсөн икәнен үҙем дә белмәйем. Әллә бала саҡта малайҙар менән баҫыуҙан борсаҡ урлағанды белеп ҡалдылар микән? Әллә иртәнсәк бер эт өҫтөндә 25 ләгән бөрсәне үлтергәйнем. Шуны енәйәткә һананылар микән? Шәйхзада, ҡағыҙ менән ҡәләмең бармы? Яҙ. Башҡорт халҡы, бел. Большевиктар, Рәсәйҙең йәберләнгән милләттәре, мосолмандар, автономияны үҙегеҙ теләгәнсә алығыҙ. Бергә берләшеп, ярлы ябағаны яҡлайыҡ тип Матур вәғәҙәләр биреп, алдыҡ декреттар менән сығыш яһап, шул иҙелгән милләттәрҙе, шул мосолмандарҙы нисек кенә мыҫҡылламаны һәм түбәнһетмәне. Беҙҙе башҡорт хөкүмәтен төрлө кәмһетеүҙәргә дусар итеп, ҡулға алып ултыртып ҡуйҙылар. Һәм беҙ төҙөгән учреждениеларҙы ҡыуып тараттылар. Беҙ илебеҙҙәге алтынды һәм металл сәнәғәтен үҙ ҡулыбыҙға алырға иткәйнек. Беҙҙең ҡулға килеп ингән 8 бот саф алтынды һәм 17 бот көмөштө Баймаҡта беҙҙән тартып алдылар. Ваҡиғаларҙың нисек тамамланыры билдәһеҙ. Большевиктарҙың төп принцибы кеше ҡулы менән кеше туҡмау. Шуға ла беҙҙең хәл көнләп түгел, сәғәтләп үҙгәреүе ихтимал. Күп зубаныйҙар иҫәпһеҙ ҡанлы арба тарталар. Арбалар уттан вә гөрзөйҙән яһалған тәртәләр. Күр ана, астар ашайҙар, гүр ҡаҙып, серегән мәйет, киҫкән йән, сирҡана тән һәм сымырлай арҡалар. Күр ана, инсан башынан тау өйөлгән, баш тауы, ерҙә ҡан, ҡандан томан, күктә эленгән ҡанлы ҡул, ҡанлы ҡулда ҡан тамып торған ҡот осҡос балта бар. Алғы көндән ҡурҡыныс, ҙур фажиғә аңғарталар. Йә Хоҙай. Зәки әфәнде. Был көндө лә күрергә яҙған икән. Һаумы, Илдархан ағай. Ике ай буйы. Сәғит ағай. Ҡотҡарыусыбыҙ беҙ. Дуҫҡай. Тимәк, йәшәйбеҙ икән әле, Иҫәнме? көрәшәсәкбеҙ. Дутов ҡайҙа? Улар большевиктарҙы турайҙар. Һеҙгә бында ҡалыу хәүефле. Ҡаланан тиҙерәк сығып китергә кәрәк. Үлемгә әҙерләнеп бөткәйнек бит. Хәтерләйһегеҙме, былтыр учредитель собраниела мин агитатор булдым, ә? Агитация яһап йөрөнө өс мәртәбә үлтерә яҙҙылар. Өсөндә лә Бабич һинең шиғырҙарың мине үлемдән ҡотҡарҙы. Список номер 9. Бына улар, Чиникей. Ошбу яҡтан. Ҡарамаҡта ғына ҡалһаң яҡшыраҡ булыр ине. Шәйехзада. Әлмисаҡтан һин шағирһың тип Хоҙайҙың әмере бар. Әмереңә иттең хилаф мәлғүн мөхиттең йәбере бар. Был минең иң ҙур байлығым. Бер һандыҡ шығырлап торған шиғырҙарым. Был донъя менән һинән иртәрәк хушлашырға тура килһә, был шиғырҙы баҫтырыу хәстәрен һин күрерһең. Нишләп тораһың унда? Кил бында ти. Ағайҙар! Ағайҙар, мында кемгә мөрәжәғәт итергә була? Миңә? Кем булаһың? Арыҫлан. Ҡайһы яҡтан? Аҙнай волосынан. Мин Әхмәт янағаң булам. Ни йомош? Мине үҙегеҙҙең отрядығыҙға алығыҙ. Беҙҙең отрядҡа. Ҡара әле, ҡара әле һин. Һиңә ҡорал тоторға иртәрәк түгелме ул, ә? Ун алтың тулдымы? Ун етем тулды. Ун ете тулған берәүгә. Мин уларҙан үс алырға тейешмен. Кемдән? Ҡыҙылдарҙан. Ҡыҙылдар бандаһы беҙҙең ярты ауылды һуйып һалды. Ә атай менән күрше Мәхмүт ағайҙы аҫып киттеләр. Алығыҙ зинһар. Мин яҡшы һуғышырмын. Рөхсәт итегеҙ ҡалған йәшниктәрҙе алып сығырға. Ошо һәм ошоно, егеттәр. Типография эшен былай тиҙ генә яға һалырбыҙ тип уйламағайным. Ғабдулхай, яңы шиғыр. А, ғәскәр маршы. Был һанға һинең яңы шиғырыңды һәм беренсе, икенсе полк егеттәренең батырлығы хаҡында мәҡәлә бирербеҙ. Екатеринбург халҡының башҡорт полкына бүләк иткән байраҡ тураһында тағы ла айырым мәҡәлә яҙырбыҙ. Шулай. Түрәғәт! Беренсе башҡорт кавалерия полкы командиры ротмистр Әмир Ҡарамышев, хөрмәтле ғәлиәнәптәре, башҡорт хәрби шураһы рәйесе, беренсе башҡорт кавалерия полкы сафта. Афарин. Хәйерле сәғәттә, һалдаттар! Һау бул, әфәндем! Һау бул, әфәндем! Батыр егеттәр, ир уҙамандары, беҙҙең полктар яңы ғына ойошторолоуға ҡарамаҫтан, һеҙ үҙегеҙҙе һынатманығыҙ. Ҡурҡыу белмәҫ, ҡыйыу башҡорт милли ғәскәре тип таныттығыҙ. Беренсе башҡорт полкы чехтар менән бергә большевиктарҙы ҡыйратты. Икенсе башҡорт пехота полкы Екатеринбургта большевиктарҙы тармар итте. Екатеринбург ҡалаһы халҡы һеҙгә рәхмәтен белдерә. Һеҙ Башҡортостан мөхтәриәтенең һәм демократик Рәсәйҙең ныҡлы терәге. Ҡыйыу башҡорт һалдаттарына дан! Тереме? Тере. Яҡшы. Шәйехзада? Инергә мөмкинме? Әйҙә ин. Күпме һыуҙар аҡты, ә? Күпме йылдар аҡты. Һинең Силәүлә икәнлегеңде белгәс тә адресын табып бына күршегә килдем. Әйҙә, әйҙә, ултыр. Мин хәҙер хужабикәнән самауыр алып киләм. Йонсотто. Әллә ниндәй ҡылдый-былдый болғансыҡ төштәр күрҙем. Бер ваҡытта уҡ Мәҙинәлә, бер ваҡытта уҡ Ғәлиәлә, бер ваҡытта уҡ хакимияла булдым, имеш. Ә бит яңы ғына беҙ бер мәҙрәсәнең шәкерттәре инек. Бынан өс йыл элек. Ә иҫләйеңме? Һин, Сабирйән, Сәләх, бынау... Хәйернас. Хәйернас! Бер фатирҙа тора инегеҙ. Мин тәүге тапҡыр һеҙгә килгәйнем. Һин шунда миңә тәүге тапҡыр үҙеңдең шиғырҙарыңды уҡып ишеттергәйнең. Айға үрләп, нурҙа уйнап, күкрәгемде нурланым. Ит ғәфү ай-ай тинем мин. Нурҙарыңды урланым. Эйе. Кем уйлаған ул саҡта? Тормош беҙҙе шулай итеп төрлө яҡтарға ташлар тип. Кемдең мандолинаһы? Ғайса Ғаббасовтыҡы ине. Ә үҙе ҡайҙа? Төрмәлә ултыра. Чехтар уны ҡулға алды. Бында Силәбелә. Килеп керҙем Силәбегә, Силәбене ут алған. Әтер типтер ситтер түктер, барыбер донъя буталған. Силәбе. Сәйфинән хәбәрҙәр бармы? Бар. Һеҙ бергәме? Юҡ. Ул хәҙер башҡасараҡ ышаныстар менән йәшәй. Һәр кемдең үҙ ышанысы. Ышанысһыҙ йәшәп булмай. Унһыҙ ярамай. Һин дә, мин дә ошо ерҙә тыуған, ошо ерҙе һөйгән әҙәмдәр. Әммә ышаныстарыбыҙ төрлө. Төрлө генә түгел, ҡапма-ҡаршы. Революция тулҡындарына мин кешегә ҡаршы ҡорал күтәр өсөн ҡушылмағайным. Минең дә ошо көрәш майҙанында халыҡҡа әйтер һүҙем бар тип ҡушылғайным. Китергә ваҡыт. Шәйхзада, мин Шарипов һәм Бакиев улуҫтарына ғәскәр тупларға командировкаға барам. Һин ҡасан Троицкиға китәһең? Троицкиға ҡасан юлға сығырға? Бөгөн, хәҙер. Мин һин штабтан киләң, был хаҡта беләңдер тип уйлағайным. Ә һин ҡайҙа йөрөнөң? Ҡасим Ғирфановта. Ҡасим Ғирфановта? Һуң ул бит... Эйе. Ул хәҙер фронттың теге һыҙығында. Әммә мин уға дошманыма тип барманым. Мин уға элекке дуҫыма тип барҙым. Бөгөн беҙ Ғәлиә мәҙрәсә өйрәткән изге принциптарға хыянат иткән кеүек. Һәм иң ҡыҙғанысы шул, мәҙрәсәлә бергә уҡыған шәкерттәр береһе икенсеһенә ҡаршы ҡорал күтәрә. Нисек кенә булмаһын, ул беҙгә дуҫ түгел. Дуҫ булмау дошман тигәнде аңлатмай. Донъялар шул тиклем буталды. Ҡайһы кәмәгә ултырһаң да кеше ишкәге ишкән кеүек, Ҡасим да хәҙер шул хәлдә йөрөй. Бының өсөн беҙ уны ғәйепләргә тейеш түгел. Эй, Ғабдылхай, Ғабдылхай! Берәй ваҡыт беҙ бергә эйәреп китеп барған арба әйләнеүҙән туҡтаһа, беҙ ҙә шул арба аҫтында ҡаласаҡбыҙ. Юҡ, һин нимә һөйләйһең, ә? Туғандар, башҡорт туғандар, һеҙҙе оятһыҙ рәүештә алданылар. Һеҙ ышанып йөрөгән Вәлиди советтарҙан Себергә ҡасҡан аҡ генералдарға һатылып, үҙе башҡорт ханы булып алды. Һеҙ атаман Дутов власы өсөн большевиктарға ҡаршы ҡорал күтәрәһегеҙ. Нимә һөйләйһең ул? Атаман Дутов! Что имеешь против нашего атамана? Күҙеңде ас, егет. Бул ҡаһарман. Зәһәр сәсеп, ажғыр, ҡәһәрлән. Күр, илеңде ялмап һәр яғынан дөрләп янып килә йәһәннәм. Йәһәннәмдән ҡайнап, ташып, күпереп, ҡалҡып тора уттан болоттар. Сабый бала төҫлө ярһып, үкереп, ерҙә илай меҫкен өмөттәр. Мәңге һүнмәҫ ахыры был йәһәннәм. Һаман яныр, һаман ҡыҙҙырыр. Ғәзиз илең һинең, әй ҡаһарман, һаман ауыр көндәр уҙҙырыр. Һис ҡайғырма, шатлан әүәлгесә. Бәхет еңер әле иншалла. Йәһәннәмдәр аша уҙмайынса, ожмах табырбыҙ тип ышанма. Күбәләк тип киҫтерә алмайым, һандуғастай тауышы бар. Һандуғас тип әйтә алмайым, күбәләктәй рәүеше бар. Киләм тип вәғәҙә иттем бит, бында. Һине, ә һине ел ҡаяҡтан ташланы? Һин һорама, мин әйтмәйем. Шәйехзада, һаумы, балаҡайым? Ҡалай йонсоп киткәнһең. Хәҙер сәй әҙерләйем. Ҡалала казактар. Өҫкө ҡатта Дутовтың музыканттар командаһы тора. Сәбирәнән хәбәр алғанығыҙ бармы? Һин белмәйһеңме ни? Уны бит аҡтар атып үлтерҙе. Йыл тулып килә инде. Йәнекәйе ожмахта ғына булһын. Миңә вокзалға ҡуҙғалырға ваҡыт. Һин үҙгәргәнһең. Бынан 2 йыл элек мине хайран иткән Сәрүәр ҙә үҙгәргән. Әлеге Сәрүәргә шағир Шәйехзада шиғыр яҙыр инеме? Китергә ваҡыт. Үҙеңде һаҡла. Ҡурҡам мин. Ҡурҡам. Хоҙай янына барһам, нимә тип әйтермен? Нишләп ҡорал тотоп, һуғышып йөрөйһөң тиһә, ни тиермен? Ҡорал тотоп балаларҙы, әсәйҙәрҙе һаҡлау гонаһ түгел ул. Хоҙай быны белә. Һин бит кеше ерен баҫып алам тип түгел, үҙ ереңде һаҡланың. Ирекле ерҙең тупраҡ аҫтында ятҡым килә минең. Ә дошмандың аяҡ аҫтында түгел. Ирек килер. Иректе яуларбыҙ. Колчак объявил себя верховным правителем России. Издал приказ о распуске башкирского правительства. Нимә тигән? Колчак беҙҙе һатты тигән һүҙ был. Милли ғәскәрҙе таратырға тигән фарман был. Ҡайҙан килеп сыҡты был Колчак тигәне, ә? Ҡайҙан килеп сыҡһа ла, башҡортто яҡлайым тип сыҡмағандыр инде ул. Колчактың баштан уҡ башҡорт ғәскәрҙәрен беҙҙең командование аҫтынан алып, төрлө фронттарға таратыуы ҙур хәйләгә ҡоролған булған. Тәүҙә ғәскәрҙе юҡ итеп, аҙаҡтан автономияны тартып алырға йыйына ул. Шулай инде тупраҡлы мөхтәриәт тип күпме көрәш көрәште. Хәҙер ғәскәрҙе тарҡат ине. Артабан нимә булыр инде? Артабан нимә булыр? Бына ҡара. Колчак ҡушты тип кенә ҡорал ташлап булмаҫ. Аҡ генералдар килә лә китә. Ә беҙгә бында йәшәйһе, халыҡ булып йәшәйһе бар. Әйҙә, башҡаларға ла һөйләйбеҙ. Йәһү Аллам, һинән һорап ярҙам ярһып йөрөйөм үлем ауыҙында. Үлһәм, шәһит булһам, ҡанлы кәүҙәм балҡып йөҙһөн ожмах ауыҙында. Ауыҙында. Ай, я Гафур, ай, я Рахман, Рахим, рәхмәтеңдән ситкә ҡайырма. Ҡурҡытмаһын мине шайтан рәжим. Ныҡ имандан мәңге айырма. Раббым, һиңә һағына Башҡортостан, ишет мазлум башҡорт аһтарын. Ҡан болото китһен инде өҫтән. Алсы рәхмәтеңде, Ғаффарым. Намыҫ өсөн тәңрем йәндән кисәм. Килтер вәғәҙә, ҡөҙрәт ҡулың бир. Башҡортостан иҫән ҡала тиһәң, бер йәнемә миллион үлем бир. Мине башҡорт дивизияһына мөәзин итеп күсереүегеҙҙе һорайым. Мөәзинлек вазифаһы минең өсөн иң мәслихәт вазифалыр. Бөтә ерҙә әҙәм һөйәктәре. Тамуҡ ҡәберлеге ҡайҙалыр? Абайлап баҫ, зинһар. Үлгәндәрҙең тәндәре ул, ерҙең ҡабығы. Был бит бөйөк шағир Аль-Маари. Әхмәтзәки әфәнде, беҙ бәлки үҙебеҙҙең хыялдарыбыҙҙы ысынбарлыҡҡа һанап, халҡыбыҙҙы алдайбыҙҙыр. Бына нимә борсой? Бына ниндәй һорауға мин яуап таба алмайым. Һинең һорауыңа яуапты мин дә белмәйем, Шәйехзада. Тик беҙ ике ут араһынан автономияны һаҡлап сығырға бурыслыбыҙ. Шуға күрә, тәүлек эсендә башҡорт ғәскәрен ҡыҙылдар яғына сығарырға тейешбеҙ. Тәүлек эсендә ҡыҙылдар яғына күсеү башҡорт халҡы өсөн оло һәләкәткә әүерелмәҫме? Башҡаса сарабыҙ юҡ. Советтар власы яғына сығарыуҙың нисек башҡарылыуы һәммәбеҙҙең яҙмышында хәл иткес роль уйнаясаҡ. Быны халыҡҡа һин генә еткерә алаһың. Позвольте представить башкирскую делегацию. Председатель башкирского правительства Мстислав Кулаев, адъютант командующего башкирскими войсками Габдрашид Бикбабов, член Башкирского центрального совета Мулайан Халиков. Председатель революционного комитета Невицкий Борис Николаевич. Заместитель председателя Уфимского комитета большевиков товарищ Седенков. Представитель Реввоенсовета 5-й армии товарищ Смирнов. Представитель Народного комиссариата по делам национальностей Мирсаид Султангалеев. Секретарь, солдат 4-го башкирского стрелкового полка Георгий Карангачев. Вы русский? Да, я русский, но я вырос в башкирской деревне и знаю оба языка. Товарищи, мы подготовили соглашение, где указаны наши требования. Первое. Признать башкирскую автономию. Второе. Предоставить устройство внутреннего управления Башкирии самим башкирам. И дать охрану внутреннего порядка башкирским отрядам. Третье. Оказать помощь в формировании регулярного башкирского войска в количестве одного корпуса до 60 тысяч человек, которые в случае соглашения будут выступать против Колчака. Башҡорт халҡы, һиңә бер һүҙ әйтәм. Тыуған ил, һөйөклө халҡым, ғәйрәтле ил ағалары, иманлы егеттәр. Башҡорт халҡы бөгөн тарихи ваҡиғаның шаһиты. Сәйәси ихтыяжды күҙаллап, ил яҙмышын хәстәрләп, беҙ советтар власы яғына сығабыҙ. Юлдаштарым, батыр ғәскәрем, ил алдында Ҡөрьән үбеп биргән антыма мин һуңғы һулышымаса тоғро ҡаласаҡмын. Ышан быға. Ҡыҙылдар яғына күсеү башҡортто һәләкәттән ҡотҡарыуҙың берҙән-бер юлы ул. Кисәге дошманына бөгөн барып баш һалыу мәсхәрә. Башҡорт халҡы, һиңә бер һүҙ әйтәм. Минең әйткән һүҙҙе тыңлаһаң, Мәсхәрә. Зәки һеҙҙе һатҡан тигән һүҙгә ышанмаҫһың, алйот булмаһаң. Дутов яҡлы булдыҡ шуның өсөн. Дутов беҙгә ҡорал биргәнгә, кәрәк кейем, аҙыҡ, аҡса тағы биреп торам тигәнгә. Бына хәҙер донъя алмашынды. Беҙ ҡушылдыҡ яҡты хөрлөк яҡҡа. Дутов ҡайтты ҡара нәҫеленә. Уйлап ҡара, башҡорт, аҡылың менән ҡайһы тараф һиңә хәйерле? Анау төрө яман Дутовтармы? Әллә большевиктар хәйерле? Әммә уландар, беҙ быны теләйбеҙме, юҡмы? Беҙ быны эшләргә тейешбеҙ. Большевиктар әйтә, был донъяла ярлы халыҡ хөкөмө йөрөһөн тип, ярлы эшселәрҙең хас дошманы, буржуйҙарҙың тамыры ҡороһон тип. Большевиктар әйтә, ярлы халыҡ рәхәт йәшәһен тип, ирек тыуып был донъяға, тигеҙ яҡты көндәр яһын тип. Мәңге бирмәҫ башҡорт һәм бирҙермәҫ. Иле өсөн янған һағышы, үлһә үлер ғәзиз ере өсөн. Әммә тере ҡалыр намыҫы. Ни өсөн беҙ ҡыҙылдарға күсәбеҙ? Туҡта, тороп тор, ҡайҙа китең? Тороп тор! Хоҙай һине һаҡлаһын. Шәйхзада! Телеграмма. Егерменсе мартта Башҡорт хөкүмәте вәкилдәре Кремлдә Үҙәк Советы власы вәкилдәре менән осрашып, Ике яҡлы килешеүгә ирештеләр. Милләттәштәр, беҙ ниһайәт күптән көткән хәбәр алдыҡ. 20 мартта башҡорт хөкүмәте вәкилдәре Муллаян Халиков, Ғабдрәшит Бикбабов һәм Мстислав Кулаевтар Кремлдә Үҙәк Совет власы вәкилдәре менән осрашып, ике яҡлы килешеүгә ирештеләр. Иптәш Ленин тарафынан ҡул ҡуйылған был документта автономиялы Башҡортостан РСФСР составындағы тәүге Совет Республикаһы тип таныла. 23 мартта «Известия все» газеты был килешеүҙе баҫтырып, бөтә Рәсәй халҡына еткерҙе. Беҙ автономиябыҙҙы алдыҡ, милләттәштәр. Автономия нимә була ул? Уны аңлатып китәңсе, ҡустым. Автономия бер һүҙ менән генә әйткәндә, ул азатлыҡ тигәнде аңлата, милләттәштәр. Беҙ хәҙер Рәсәй составындағы тулы хоҡуҡлы республика. Үҙ еренә хужа булған, үҙ урмандарына хужа булған, үҙ телен һаҡлап ҡалыуға хоҡуғы булған Башҡортостан ул. На выход! Зәңгәр күк тажым, сыбар ер тәхетем, үҙем азат йән, аҡ ҡояш бәхетем. Йондоҙҙар һәм ай серсе дуҫтарым, һандуғас турғай, йырсы ҡоштарым. Сыҡһам сәхрәгә гөлдәр, үләндәр тәғзим итәләр биреп сәләмдәр. Йән сәсәктәрем, гөл ҡанаттарым, оса янымда күбәләктәрем. Латиф ел саба тип мәрхәбә, һөйөп иркәләп йөҙөмдән үбә. Менһәм тауға, их, осаймы һуң, бөтә офоҡто ҡосаймы һуң? Гөлдәр йылмайған, ҡырҙар нурланған, бөтә ер күге нурға сырмалған. Шашам, ашҡынам, шатланам сикһеҙ. Азат мин, азат, бәхетем офоҡһоҙ.